Ksolok no dame Na'i Jesus nian, hamutuk ho imi hotu, no ita hotu, ha'u maun-alin no feton doben sira, telespetadores IMTV, no rona-na'in Rádiu Nasionál FM 101.1 MHz. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, husi Companhia de Jesus, iha programa Haburas Vida Espiritual, iha biban ida-ne'e, ba epizódiu 810. Iha momentu ida-ne'e, ita hakarak hamutuk ko'alia uitoan kona-ba personajen ka figura importante ida iha Igreja Katólika no istória umanidade nian, mak naran Santo Inácio de Loyola, o homem reformador. Entaun, mai ba molok ita tama hamutuk ba rona Santo Inácio de Loyola, ne'ebé maka jezuíta sira sei selebra hamutuk hanesan Companhia de Jesus mundu tomak nian iha Igreja Katólika nia laran, ne'ebé mak tinan-tinan selebra 31 de julho, mai ba rona uluk lai evanjellu ne'ebé mak tinan-tinan festa Santo Inácio de Loyola nian, Companhia de Jesus hamutuk ho Igreja selebra no medita hamutuk. Evanjellu foti husi São Lucas, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha tempu ne'ebá, Jesus halo orasaun mesak-mesak, no nia dixípulu sira hamutuk ho nia. Nia husu ba sira: Tuir ema dehan, ha'u ne'e sé? Sira hatán: João Batista, balu dehan Elias, ka profeta seluk tempu uluk nian, ne'ebé mak moris hi'as fali. No Jesus dehan ba sira: Maibé imi, tuir imi-nia hanoin, ha'u ne'e sé? Pedro hatán: Ita-Boot mak Mesias mai husi Maromak. Maibé Jesus fó hanoin sira no haruka sira atu la dehan sai buat ne'e ba ema seluk hodi dehan: Oan-mane sei simu terus wa'in, katuas no ulun na'in-lulik sira no eskriba sira sei la simu nia, sei oho nia no sei moris hi'as fali liu tiha loron tolu. Hafoin Jesus dehan ba sira hotu: Se ema ida hakarak la'o tuir ha'u, nia sei hewai nia an, hatiu nia krús loroloron nian hodi la'o tuir ha'u. Tanba ema sé hakarak salva nia moris, nia sei lakon nia moris ne'e. Ema sé lakon nia moris tan ha'u, nia sei salva nia moris ne'e. Proveitu sá mak ema sei hetan, se nia manán mundu tomak, maibé lakon nia klamar? Tanba ema sé de'it mak la moe tan ha'u no ha'u-nia liafuan sira, Oan-Mane mós sei la moe tan nia, wainhira nia sei mai iha nia glória no Aman Lalehan nia glória hamutuk ho anju santu sira hotu. Maun-alin doben sira, Lia Maksoin, Kristu ami hahi'i ita. Maluk doben sira, ita selebra daudaun festa Santo Inácio Loyola nian, 31 de julho tinan-tinan. I tinan ida-ne'e, Companhia de Jesus, uluk nanain hakarak agradese ba misionárius jezuítas portugueses sira, ne'ebé mak lori misaun Uma Kreda nian no misaun Companhia de Jesus nian iha Timor Lorosa'e durante tinan 120 e tal anos, 127 anos ona, Companhia de Jesus nia ezisténsia iha Timor. Companhia de Jesus foin lakon nia avó boot ida, nia maun boot ida, nia mestre boot ida, Amu João de Vasconcelos Batista Felgueiras, ne'ebé mak halo ona semana tolu atu kuaze halo fulan ida nia partida ba lalehan. Iha tinan ida-ne'e mós, Companhia de Jesus agradese ba nia Maromak, tanba iha festa Santo Inácio Loyola nian, iha tinan ida-ne'e, Companhia de Jesus selebra festa Santo Inácio Loyola nian ho maneira espesiál. Companhia de Jesus hamutuk igreja lokál Dioseze Dili, no igreja Timor tomak nian, hamutuk ho povu sira, selebra no inaugura mós CEIPAR, Centro de Espiritualidade para a Paz e Reconciliação nian, ne'ebé maka sai hanesan grasa konkreta ida lalehan nian ba Companhia de Jesus iha Timor, no mós ba igreja iha rai Timor. Ne'e grasa boot ida ne'ebé maka hanesan ohin evanjellu ko'alia kona-ba Jesus, ida ne'ebé mak husu atu nia dixípulu sira dehan ba nia sé mak nia tuir sira-nia haree, tuir sira-nia hatene. Ita hakarak ho konstrusaun, ita hakarak ho edifísiu sira ne'ebé ita halo, ita buka atu hatene di'ak liután Jesus. Ita buka atu haklamar liután ho ita-nia espiritualidade tuir Jesus nian. Hanesan Jesus konvida Inácio iha tempu ne'ebá atu hasan Inácio nia krús la'o tuir nia, i nune'e mós iha tempu agora, Jesus ida hanesan konvida ita ida-idak atu hasan ita-nia krús la'o tuir nia. Sé mak simu nia, nia mós sei simu ema ne'e. Sé mak nega nia, nia mós sei nega ema ne'e. Hanesan ohin evanjellu sagradu haktuir mai ita ida-idak. maluk doben sira, ko'alia kona-ba Evanjellu ida ohin, ko'alia kona-ba krús, ko'alia kona-ba identidade Jesus nian, Santu Inácio de Loyola iha nia moris tomak, liuhusi nia disernimentu espirituál sira, liuhusi nia kontemplasaun sira, nia buka beibeik, beibeik hela de'it, atu hatene sé mak Jesus pesoalmente ba nia. I nia hasoru malu ho Jesus ida-ne'e transforma tebes nia moris. I ho nune'e, iha nia espiritualidade tomak ne'ebé mak nia hamoris ba, nia haklamar an ba, nia buka mós atu hanorin ema sira ne'ebé mak hakarak tuir Jesus ho maneira ida radikál. Ho nune'e duni, mak iha pontus rua ka tolu ka haat, ita hakarak reflete kona-ba personajen Santu Inácio de Loyola, ne'ebé mak sai hanesan fundadór prinsipál Companhia de Jesus nian. Iha santu rua tan ne'ebé mak hamutuk ho Santu Inácio de Loyola, ho tan sira seluk-seluk tan. Ida mak naran Pedro Fabro, ne'ebé mak nia festa, Companhia de Jesus nia igreja selebra iha 2 de agosto. I Francisco Xavier, ne'ebé mak igreja Companhia de Jesus selebra hamutuk iha 3 de dezembro. Sira na'in-tolu sai hanesan pilares fundadores Companhia de Jesus nian. Hamutuk tan ho sira na'in-hitu ka na'in-ualu sira seluk. Mai ha'u hakarak partilla ba imi hotu, Santu Inácio Loyola ho ninia karakter, ho ninia lala'ok hanesan ema simples, maibé ema ida ne'ebé buka hela de'it atu hatene Maromak nia hakarak ba nia saida, i oinsá mak nia bele transforma nia moris, nia hakarak nani tuir grasa Maromak nian, nia hakarak mergulla tuir Maromak nia vontade, i nia hakarak lori transformasaun ne'ebé mak nia hetan, nia fahe transformasaun ne'e mós ba ema seluk ne'ebé mak hakarak buka nafatin tuir Na'i Jesus ho maneira ida radikál. Ho nune'e, ita bele dehan katak Santu Inácio de Loyola, o homem formador, reformador. Ema ida ne'ebé mak buka atu halo kontra-reformasaun. Ema ida ne'ebé mak hakarak hadi'a igreja husi laran. Nia la'ós hanesan Martinho Luther, nia hanesan Inácio ida ne'ebé mak hakarak hadi'a igreja, hadi'a vida espirituál husi igreja ninia knotak. La'ós atu estraga igreja husi liur. Nune'e mós nia sai hanesan o homem revolucionário. O homem revolucionário ema ida ne'ebé mak hakarak halo revolusaun domin nian, revolusaun fuan nian. Nune'e mós Santu Inácio de Loyola koñesidu hanesan o homem sonhador. Ema ida ne'ebé mak hakarak mehi hamutuk ho Na'i Maromak. Ema ida ne'ebé mak hakarak iha uitoan pensamentu krítiku, hodi haree ho Maromak nia grasa, buat ne'ebé mak nia tenke hadi'a, buat ne'ebé mak nia hakarak ita hotu-hotu hamutuk atu hadi'a. Nia mehi hamutuk ho Na'i Maromak, i nia husik Maromak uza nia, atu Maromak nia vontade de'it mak akontese, atu Maromak nia misaun de'it mak realizada. Entaun, ho nune'e, ita mós bele dehan, Santu Inácio iha nia moris tomak, hanesan nia rasik hakerek, exercícios espirituais, nia sai um homem dos exercícios espirituais. Entaun, ita bele dehan katak, iha festa Santu Inácio de Loyola nian ne'e, refere ba Evanjellu Sagradu ne'ebé mak ita rona, iha festa Santu Inácio de Loyola nian, 31 de julho, fó mai ita buat haat ne'ebé mak ita bele hada'et, ita bele relasiona ho personajen, ho figura, ho karakter, ho misaun, ho lala'ok Santu Inácio de Loyola nian. O homem reformador, tanba nia halo kontra-reformasaun. Hadi'a igreja husi laran, hadomi igreja. Ninia teolojia é cristocêntrico. Nia lakohi atu nia oin, nia lakohi atu nia an mak ser koñesidu. Nia lakohi atu jezuíta sira ou espiritualidade inasiana nian promove fali nia an. Nia hakarak Kristu mak ser promovidu, Kristu mak tenke ser proklamadu, la'ós nia an. Tanba ne'e, nia husu ba ita hotu, atu ita hateke ba Jesus, katak ita hetan moris. Hateke ba Jesus, katak ita hakarak reformasaun ruma iha ita-nia moris tomak, iha moris ema seluk nian. Nune'e mós Santu Inácio de Loyola, o homem revolucionário, ne'ebé mak iha nia moris tomak, hakarak halo buat ne'ebé mak foun ho domin, hakarak halo buat ne'ebé mak di'ak ho fuan, hakarak halo buat ne'ebé mak aas no kle'an ho laran-luak, ho kompaixaun ne'ebé mak nia esperimenta rasik husi Kristu. Nia mós homem sonhador, nia hakarak atu mehi boot, atu halo buat boot. I Santu Inácio hanesan ema sonhadór ida, mehi-na'in ida, hakarak halo buat ne'ebé mak kmanek, furak no di'ak no kle'an. Sempre bazeia ba Jesus Kristu ida ne'ebé mak sai hanesan sentru nia moris tomak, sentru nia misaun ne'e. Ninia kristoséntriku ne'e sai hanesan fundamentu prinsipál ba nia moris tomak, hanesan um santo reformador, um santo revolucionário, um santo sonhador e um santo dos exercícios espirituais. Santu Inácio nia konvida ita atu oinsá mak ita bele mehi la'o ho Jesus iha tempu ida modernu ne'e. Santu Inácio nia mehi, nia hakarak ita mós mehi boot hanesan ninia mehi. Nia ne'e the man of his age, o homem do seu tempo. Ita mós husu grasa atu ita ida-idak sai pessoa do nosso tempo, sai ema ne'ebé mak iha ita-nia tempu. Ita haree ba realidade agora daudaun, ho intelijénsia artifisiál ne'ebé mak la kuidadu, bele sobu ita ninia moris, bele sobu ita-nia konsiénsia, bele harahun ita ema nia dignidade. Ita hakarak kumpre tuir Santu Padre Leão XIV, ne'ebé mak konvida ita atu ita halo disernimentu ida ne'ebé mak kle'an no furak tebes, hanesan Santu Inácio Loyola hanorin ita, atu ita labele sai an tanba intelijénsia artifisiál, mas sai nafatin donu ba intelijénsia artifisiál. Santu Inácio konvida ita atu ita-nia moris tomak hahi'i hana'i de'it Maromak nia glória ne'ebé mak aas no boot liu, i buka nafatin atu soe klamar sira, inklui mós soe ita-nia klamar. Dezeja ba imi uma boa celebração, festa Santu Inácio Loyola. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.